Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah ala ni'matillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an taman khalisan mukhlisan liwajhika wa sababali naili maradatika bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sahabat-sahabat pengurus LDNU yang saya hormati, sahabat-sahabat pengurus JRA yang saya hormati, bersama seluruh tim NU Damai Channel TV yang ikut bekerja sama dalam kegiatan Lailatul Istimewa malam ini, rahimani wa rahimakumullah wa hafizani wa hafizakumullah. Mudah-mudahan semua kita selalu dirahmati, diberkahi dan juga dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di malam Kamis ini kembali kita bisa hadir dalam rangka melanjutkan kegiatan-kegiatan kita, yang mana pada malam ini juga nanti kita akan persiapkan pembahasan tentang ruqyah masal, nanti akan dipimpin oleh Ustadz Basit sehubungan dengan persiapan hari santri, nanti kita bahas bersama. Dan alhamdulillah pada malam ini sahabat-sahabat dari LDNU ada Wakil Ketua Ustadz Irfanuddin Hasyim nanti akan menyampaikan tausiahnya, ada Ustadz Hamka nanti akan membuka pertemuan kita pada malam ini dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Oleh sebab itu mari kita awali terlebih dahulu pertemuan kita, Lailatul Istimewa kita pada malam ini dengan mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah liridaillahi ta'ala qadhi hajatina min hawaij dunya wal akhirah bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum pembacaan Ratibul Haddad, terlebih dahulu kita dengarkan bersama Gema Kalam Ilahi akan disampaikan oleh akhina fillah Ustadz Ahmad Hamka. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم الله لعلكم أن يكونوا خيرا منهم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah telah kita dengarkan bersama pembacaan kalam ilahi oleh akhina fillah Al-Ustaz Hamka Ahmad. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan manfaat barokah kebaikan dari bacaan beliau. Selanjutnya kita akan sama-sama mendengarkan atau membaca bersama Rotibul Haddad. Insyaallah akan dipimpin oleh akhina fillah Ustaz Muhammad Khari. Fa'alaihi falyatafaddal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala biniyatil fatihati ala man wal habib Abdullah ibn Ali al-Haddad wa bijahi wa barakati wa asrari wa anwari wa ulumi wa karamati wa anna Allah yaj'alu niyatana biniyatin ala man wal habib Abdullah ibn Ali al-Haddad nawaynahu ala kulli niyatin salihatin وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامغفر لنا يا ربنا واعف عنا وامغفر لنا كان منا يا ربنا واعف عنا وامغفر الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتح إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد ابن عبد الله وعلي وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأصوله وأفوره وأن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويكسر مسوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ العظيم الفقيه مقدم محمد بن علوي بعلوي وأصول وفرهم وجميع ساداتنا علي بعلوي وأصول وفرهم أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويكسر مسوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين آمين الفضل إلى أرواح سادتنا الصوفية أنا مكان وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويكسر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم وبجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى رسالنا صاحب الرتيب قطب الإرشاد وغيث نبات والبلاد الحبيب عبد الله بن على ابن محمد الحداد وأصول وفروهم أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويكسر مسوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج
قروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع سملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويؤلي عليهم إيارهم ويصرف عنهم سرارهم ويكفينا وإياهم سر الفتن والمهن والمؤذين والمؤذبين من قريب أو بعيد ويرهي أسعارهم ويؤثر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا وافينا موجك بمسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليه وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم هدنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتكي ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتكي ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتكي ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا. يا لطيف
يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا آمن الخائفين آمنا مما نهب يا آمن الخائفين سلمنا مما نهب يا آمن الخائفين نجنا مما نهب يا آمن الخائفين آمنا مما نهب يا آمن الخائفين سلمنا مما نهب يا آمن الخائفين آمنا مما نهب يا آمن الخائفين آمنا مما نهب يا آمن الخائفين سلمنا مما نهب يا آمن الخائفين نجنا مما نهب الفاتحة بالقبول وإلى خطة رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan ini telah hadir juga Bapak Kiai Muhlasin. Mungkin nanti selesai kita live streaming ini mungkin ada hal-hal atau pesan-pesan yang akan disampaikan. Telah kita simak bersama atau kita ikuti bersama pembacaan Rotibul Haddad. Mudah-mudahan bisa memberikan berkah dan manfaat bagi kita semua. Selanjutnya kita akan mendengarkan Mau'izatul Hasanah akan disampaikan oleh akhina fillah Al-Ustadz Irfanuddin Hashim. Mudah-mudahan nanti kita bisa mengambil hikmah dan manfaat dari apa yang disampaikan oleh beliau. Tafadhol kepada akhina fillah Ustadz Irfanuddin Hashim. Di sini di tengah sini aja. Biar ini akan lurus. Nah, Ustadz Hamka geser dulu. Lama enggak muncul kan soalnya. Sip ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul ladzi yattasifu bi sifatil ijad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh jaa ila hadha ad-dunya liyurshidan nasa ila al-ittihad. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Amma ba'du, yang saya hormati dan saya muliakan para alim, para ulama, para asatidz wal asatidzah, wabil khusus kepada Ketua LDNU Al-Ustadz Muhammad Endang Jelani yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kepada Ketua JRA Balikpapan Al-Ustadz Abdul Basid
yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kepada beliau Al-Ustadz Mufti yang mudah-mudahan juga dipanjangkan umurnya, disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segenap hadirin hadirat, juga para pemirsa dan pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terdapat dalam satu kitab bernama Kitab Al-Adhkar, yang dikarang oleh seorang imam bernama Al-Imam Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf An-Nawawi, atau yang lebih dikenal dengan julukan Al-Imam An-Nawawi. Dalam literatur keislaman kita punya dua ulama yang dijuluki dengan nama Al-Imam An-Nawawi. Kalau yang satu memang berjulukan Nawawi, kalau yang satunya sebab karena tabarrukan kepada Al-Imam Abu Zakaria sehingga diberi nama oleh orang tuanya, namanya Al-Imam An-Nawawi atau Muhammad An-Nawawi. Nah, pengarang Al-Adhkar ini lahir tahun 631 Hijriah. Yang diantara karangan-karangan besar beliau, salah satunya beliau mensyarahi satu kitab yang cukup masyhur di tengah-tengah kita umat Islam dalam kitab hadis umpamanya, beliau mensyarah kitab Sahih Muslim. Dalam satu bab yang berkenaan tentang zikir atau doanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada sebuah riwayat dari seorang sahabat bernama Abi Bakrah radhiyallahu an. Yang Abi Bakrah ini beliau berkata, Abi Bakrah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu, beliau berucap atau beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kapan beliau berdoanya? Inda kulli duburis salati, pada setiap kali selesai dari menunaikan ibadah salatnya. Kata Al-Imam An-Nawawi, maksud daripada inda kulli duburis salati, beliau katakan maksudnya adalah as-salatul mafrudatu, yakni salat-salat yang wajib. Nabi kita setiap selesai habis salat wajibnya, beliau senantiasa berdoa kepada Allah dengan ucapan dan minta 3 perlindungan. Apa 3 perlindungan yang dimintakan oleh Nabi? Yang pertama, Allahumma inni a'udzubika minal kufri, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada kekufuran. Yang kedua, wal faqri, juga kefakiran. Dan yang ketiga, wa adzabil qabri, dan minta perlindungan daripada azab kubur atau siksa kubur yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu secara nalar hadis ini tidak akan terkena kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana seorang nabi yang maksum kemudian akan terjebak dalam perbuatan kekufuran? Bagaimana seorang nabi yang memiliki hati begitu bersih, akhlaknya paling bagus, jaminannya surga, kemudian akan tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Padahal nabi kita ini termasuk orang yang paling syukur dalam hidupnya. Karena begitu syukurnya, salah satunya diterjemahkan dalam kehidupan Rasulullah dengan cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga satu waktu Ummul Mukminina Aisyah pernah bertanya kepada Nabi, "Ya Rasul, duhai baginda Nabi, saya heran kepada engkau duhai Rasul." Kenapa heran Aisyah? Dosa sudah diampuni, akhlaknya paling bagus, hatinya paling bersih, jaminannya surga. Tapi kenapa ya Nabi, kalau sholat seakan-akan seperti orang yang masih mau masuk ke dalam neraka? Kalau sholat seakan-akan orang yang tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jawab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beliau katakan, duhai Aisyah, afala tuhibbu an akuna abdan syakura? Aisyah, apakah enggak boleh kalau aku suamimu Muhammad jadi hamba Allah yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga salah satunya beliau syukur dengan cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi minta perlindungan daripada kekufuran, daripada kefakiran, dan juga siksa kubur yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
tentu mustahil Nabi akan disiksa dalam kuburnya. Tentu mustahil Nabi tidak akan bersyukur. Tentu mustahil Nabi kita Muhammad, beliau akan terjebak dalam tindak kekufuran. Tapi hadis ini keluar dari lisan Rasulullah yang kemudian dijadikan sebagai sunnah qauliyah. Sunnah qauliyah, bahwa sunnah itu tidak hanya selamanya yang berkaitan dengan tampilan, tidak berkenaan dengan pakaian. Kalau hanya sekedar berjenggot itu mudah. Kalau hanya sekedar mengenakan gamis, insya Allah itu pun gampang. Tapi yang lebih sulit daripada hanya sekedar simbol dan juga tampilan, bagaimana esensi daripada sunnah Nabi itu sendiri, bahwa akhlak Rasulullah itulah yang menjadi panutan, yang harus diamalkan dan diajarkan kepada setiap generasi penerus kita. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu hadis ini sebagai bentuk peringatan dari Nabi. Hadis ini sebagai bentuk tawaduknya Rasulullah kepada Allah, dan itu ajaran Nabi kita yang diwariskan kepada kita. Maka hendaknya kita yang bukan Nabi, la nabiyya wala rasulah, kita ini Nabi ya bukan, Rasul ya juga bukan. Dosa ya 50-50 lah, antara diampuni dengan tidak itu ya masih 50-50. Surga kita ya walaupun nanti pada akhirnya kita akan masuk surga, kan pertanyaannya dua, langsung apa pakai mampir? Ya syukur-syukur langsung, yang repot kalau pakai mampir, itu tergantung lagi. Kalau ketika hidup di dunia senangnya mampir-mampir, ya nanti di akhirat mampir dulu ke tempat yang lain. Tapi kalau di dunianya sudah senang cari jalan yang memang nujunya ke surga, ya insya Allah maka akan langsung dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, lah kita boleh jadi akan terjebak dalam perbuatan kufur. Yang kufurnya ini boleh jadi dua, imma kufur akidah wa imma kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufur akidah, apakah mungkin kita akan terjebak di dalamnya? Masih ada potensi bagi kita untuk masuk ke dalam lingkaran yang kufur secara akidah. Karena siapa yang tahu hari ini kita sujud, apa ada jaminan besok kita masih sujud kepada Allah? Yang hari ini kita ngucap 2 kalimat syahadat, apakah sampai akhir hayat syahadat itu akan tetap kita pegang sehingga kita kembali kepada Allah dengan membawa iman? Atau justru sebaliknya, justru kita kembali kepada Allah tidak membawa iman, na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Maka kalimat kufur dalam Al-Quran atau kalimat kafarah di dalam Al-Quran tidak selamanya dia akan menunjuk kepada kufur akan akidah. Maka ini kemudian banyak akhirnya orang mudah mengkafirkan orang-orang yang lainnya, sebab karena terjebak terhadap teks yang dia maknai hanya sesuai dengan pemaknaan bahasa, tapi tidak mau dimaknai atau ditafsirkan dan merujuk kepada ulama yang memang ahli dalam bidangnya. Contoh, dalam Al-Quran Allah berfirman yang berkenaan dengan kufur akidah, surah Al-Bayyinah salah satunya, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Sesungguhnya orang-orang yang mereka ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mereka ingkar kepada ayat-ayat Allah, sama-sama menggunakan kalimat kafaro. Innal ladzina kafaru itu berangkat dari kata kafaro. Yang mereka ingkar kepada Allah dari golongan siapa? Min ahlil kitab, dari golongan ahlu kitab. Wal musyrikina, dan juga orang-orang yang menyekutukan Allah. Maka tempat kembalinya naru jahannam khalidina fiha, neraka jahannam Allah yang disediakan bagi orang tersebut dan kekal di dalamnya. Tapi dalam ayat yang berbeda, kalimat kafaronya hanya menunjuk kepada kata bahwa orang ini kufur terhadap nikmat yang sudah Allah berikan. Salah satu contohnya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Masih sama berangkat dari kalimat kafaro. Cuma kalau yang di Al-Bayyinah menggunakan kafaru, kalau yang surah la in syakartum menggunakan kalimat wala in kafartum. Beda domirnya saja. Kalau yang satu domirnya merujuk kepada dia, kalau yang satu merujuk domirnya kepada kalian.
wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kalian kufur terhadap nikmatku, maka sungguh azabku teramat pedih. Maka berlindung kepada Allah dari satu hal yang pertama, minta dilindungi daripada kekufuran. Mudah-mudahan kita tidak terjebak dalam tindak kekufuran, baik kufur akidah ataupun kufur secara nikmat. Saya iman kuat Ustaz, saya iman insya Allah kokoh, tidak akan terjebak dalam kufur akidah, tapi belum tentu berkenaan dengan kufur nikmat. Buktinya apa? Dalam surah Ar-Rahman berapa kali Allah ulang kalimat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan. Hikmah Allah mengulang kalimat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, bahwa manusia potensi untuk tidak syukur kepada Allah teramat besar, sehingga diulang berkali-kali oleh Allah agar kita ingat akan nikmat yang sudah Allah berikan kepada kita. Lah syukur itu pun nanti ada dua modelnya. Ada syukur qauliyah, ada syukur fi'liyah. Ada syukur ucapan, ada syukur perbuatan. Kalau cuma syukur ucapan, wah orang JRA sama LDNU insya Allah fasih. Nanti bang ucap alhamdulillah. Jangankan kok JRA, LDNU, yang non muslim saja kadang-kadang ucap alhamdulillah itu sudah biasa. Saya orang tua tinggalnya di Jakarta, bertepatan tetanggaan tempat usaha punya orang tua saya itu orang Cina tapi dari Kalimantan Barat, usahanya material. Kalau giliran saya pulang ke Jakarta, namanya dengan tetangga walaupun beda akidah tetap dianjurkan untuk bermuamalah dengan baik dan benar. Maka kalau saya pulang ya tak tanya, "Koh gimana kabarnya?" Nih engkoh dengan enteng dia jawab, "Alhamdulillah Ustaz, kabar saya sehat." Non muslim, orang Cina matanya sipit tapi masih bisa bilang alhamdulillah. Ntar kalau kita punya acara, "Koh nanti malam di rumah ada acara, memang ada doanya, engkoh datang gak usah pas doanya, datang pas makan-makannya saja." Ya dia bilang lagi, "Insya Allah Ustaz, mudah-mudahan datang." Itu tinggal nunggu hidayahnya saja dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahnya sudah fasih, insya Allahnya sudah fasih. Nah, kalau ketua LDNU kita ini jangankan alhamdulillah insya Allah, kitab gundul ya dibaca sama beliau. Nah, ketua JRA kita ini mau wiridan seperti apa insya Allah kelar semua urusannya ya, mulai dari yang nampak sampai yang tidak nampak. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua, Nabi minta perlindungan minal fakri, daripada kefakiran. Ustaz, ngapain Nabi minta perlindungan dari kefakiran? Bukankah Nabi sudah fakir? Ini banyak keliru kita. Kita nganggap Nabi itu miskin, kita nganggap Nabi itu fakir. Nabi miskin, Nabi fakir itu pilihan. Kalau kita kadang-kadang bukan pilihan, memang keadaan. Nabi itu fakir, beliau miskin karena pilihan. Kenapa saya katakan pilihan? Nabi kalau mau kaya gampang. Wong kuncinya dunia sudah dikasih kepada Rasulullah. Bahkan kalau Nabi mau tinggal tunjuk Jabal Uhud, minta kepada Allah agar jadi gunung emas, maka jadi bukit emas itu gunung Uhud. Tapi tidak, Nabi hidup sederhana, Nabi hidup yang terkesan seperti kekurangan, sebab itu bagian daripada pilihan hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dibilang miskin ya salah juga. Wong Nabi ketika nikah dengan Ummul Mukminin Khadijah, maharnya berapa? 100 ekor unta. Kita mahar seperangkat alat sholat emas 5 gram dibayar hutang. Dibayarnya hutang. Udah seperangkat alat sholat emasnya 5 gram bayarnya hutang. Nabi kita tidak. Beliau menikah maharnya besar. Jadi Nabi hidup sederhana, hidup terkesan kurang, itu sebab pilihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kan kepenginnya kaya, cuma nggak kesampaian. Nah, itu bukan pilihan. Kalau Nabi pilihan, beliau dipilih. Mau kaya beliau bisa, tapi enggak. Ya Allah, saya enggak mau kaya. Biarkan hidup saya sebagaimana kebanyakan kalangan yang menjadi pengikut daripada saya. Karena kalau Nabi waktu itu kaya, mungkin sekelas Sayyidina Bilal bin Rabah itu agak sungkan mau ikut Nabi. Kenapa? Orang kaya. Dan saya orang miskin, derajatnya enggak sama. Pikirannya mesti seperti itu. Sayyidina Ammar mungkin tidak akan juga ikut kepada Rasulullah. Kenapa? Sebab Sayyidina Ammar itu berangkat daripada golongan hamba sahaya, maka tentu tidak mau kalau ikut kepada Rasulullah.
Tapi karena nabinya bersahaja, hidupnya sederhana, kaya ia enggak, patia miskin ia juga tidak, tapi nabi menampilkan kehidupan yang basyariyah, ya kehidupan layaknya manusia biasa lah. Itu yang ditampilkan oleh Rasulullah. Maka para ulama itu ya beda pendapat juga. Ada yang dimaksud fakirnya fakir harta, ada yang dimaksud fakirnya fakir ilmu. Tapi mu'tamadnya atau jumhurnya ulama berpendapat lebih kepada fakir ilmu. Sebab fakir-fakirnya orang harta, ya paling fakirnya hanya seumur hidup. 60 tahun selesai fakirnya. 70 tahun selesai fakirnya. Tapi kalau sudah fakir ilmu, ini akan menyebabkan kebangkrutan, akan menyebabkan kesengsaraan. Boleh di dunianya, bahkan nanti sampai kepada akhiratnya. Di dunianya karena fakir ilmu, dia bisa celaka. Di akhiratnya karena dia fakir ilmu, sehingga tidak tahu lagi mana yang halal, tidak tahu lagi mana yang haram, mana yang boleh menurut aturan agama, mana yang tidak boleh menurut aturan agama. Asalkan saya kenyang, perkara itu punya orang, saya nggak ambil pusing. Asalkan rekening saya gendut, mau itu jatahnya orang miskin, mau itu jatahnya fakir miskin dan lain sebagainya, saya ndak ada urusan. Yang penting hidup mewah, mau ke sana saya bisa, mau ke sini saya bisa. Celaka orang tersebut, ia dunianya, ia akhiratnya. Maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah satu waktu pernah ditanya oleh baginda Nabi, Ali, kalau saya kasih pilihan, ada ilmu dengan harta, mana yang kau pilih Ali? Saya pilih ilmu ya Nabi. Sekali lagi saya tanya Ali, kalau ada harta dengan ilmu, kamu pilih mana duhai Ali? Saya tentu akan lebih memilih ilmu. Sekarang Ali ada jabatan sama ilmu, kamu pilih mana? Saya pilih ilmu ketimbang saya pilih jabatan. Kenapa Ali? Kata Nabi, ya Rasul, kalau saya pilih ilmu, maka harta akan ikut kepada saya. Kalau saya pilih ilmu, maka ketika saya menjadi pejabat, sebab karena saya punya ilmu, maka insya Allah jabatan yang saya emban, jabatan yang saya akan miliki, sebab ilmu yang saya punya akan menjadi maslahat untuk kebanyakan orang. Tapi kalau saya pilih harta, maka saya akan sibuk dengan harta tersebut. Kalau saya pilih ilmu, ilmu yang menjaga saya. Kalau saya pilih harta, maka saya yang akan sibuk menjaga harta. Kalau saya pilih jabatan tapi tidak punya ilmu, maka jabatan hanya akan menjadi pengantar diri saya untuk terjebak ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, Nabi berdoa kepada Allah, wa a'udzubika min adzabil qabri, daripada siksa kuburnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita yang notabene-nya berakidahkan ahlus sunnah wal jamaah, tentu sudah menjadi keyakinan dan ajaran daripada guru-guru kita bahwa an-naru haqqun wal jannatu haqqun, surga itu benar, neraka itu benar, bahkan wa adzabil qabri haqqun, azab kubur itu pun sesuatu yang ada dan nyata, nanti disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi siapa? Tentu bagi mereka yang ketika hidup di dunianya lalai untuk membangun hubungan kepada Allahnya dan juga lalai untuk membangun hubungan kepada sesama manusianya. Saya teringat dalam kitab Nasaihul Ibad pada maqalah As-Salisah atau Rabi'ah kalau tidak salah Ustaz. Itu an Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Dari seorang sahabat bernama Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Beliau berkata, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama raqibal bahra bila safinatin." Siapa orang yang masuk ke dalam kubur bila zadin, tanpa membawa bekal. Apa bekalnya? Kata Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, al-a'malus salihah, amal-amal kebajikan. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Sama seperti orang yang berjalan di atas lautan dan juga samudra, tapi sayang tidak menggunakan sampan atau perahu. Apa kemudian yang akan terjadi? Tentu orang ini akan tenggelam. La khalasalahu, dan tidak akan pernah terselesaikan ketenggelamannya illa biman yungkiduhu, kecuali ada orang yang menyelamatkannya. Kemudian ditutup dengan sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mayyiti fil qabri kamathalil ghariqil mutaghawwithi.
perumpamaan mayit yang berada di dalam kuburan, yang dia tidak membawa bekal amal kebajikan, yang jelek hubungan kepada Allahnya atau jelek hubungan kepada sesamanya, kata Rasulullah, kal gharikil mutaghawwithi, perumpamaan orang yang tenggelam dan dia butuh adanya pertolongan dari orang yang siap untuk menolongnya. Kita bayangkan malam-malam di tengah lautan ada ombak yang mengombang-ambing, kemudian kita tenggelam di dalamnya, dalam kesendirian, gelap tanpa ada cahaya. Tentu yang terfikir dan terlintas, ya Allah, kiranya kau titipkan orang untuk menolong kepadaku, kiranya kau datangkan kapal untuk menolong kepadaku. Itu yang menjadi harapan kita. Maka orang yang berada di dalam kubur, apalagi mereka yang disiksa di dalam kubur, itu senantiasa meminta untuk didatangkan orang yang sekiranya bisa untuk memberikan pertolongan. Siapa di antaranya? Tentu tidak lain dan tidak bukan doa anak soleh yang mau mendoakan kepada orang tuanya, walaupun hanya sekedar Rabbil firli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tentu itu semua sesuatu yang akan terjadi, dialami oleh setiap manusia. Saya nggak percaya kalau doanya itu sampai apa tidak, tinggal tunggu nanti kamu di kuburan, toh pada akhirnya akan merasakan. Saya nggak percaya kalau Fatihahnya itu sampai, saya nggak percaya kalau Yasinnya itu sampai, saya nggak percaya kalau surah Al-Mulknya itu sampai. Silahkan Anda tunggu nanti di kuburan, toh semua kita bakalnya calon masuk ke dalam kuburan. Dan begitu kita merasakan ada kiriman Quran, itu teramat damai, teramat indah yang datang dari anak, famili, saudara kita dan juga kerabat-kerabat kita, bahkan sekalipun yang tidak punya hubungan darah siapa, kaum muslimin dan muslimat. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Alaqahnya atau hubungannya sebab karena kesamaan iman, maka menjadi manfaat doanya antar satu dengan yang lainnya. Mudah-mudahan kita sanggup mengamalkan satu hadis Rasulullah ini, minta perlindungan daripada kekufuran, minta perlindungan daripada kefakiran dan juga siksa kubur yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih yang sebesar-besarnya atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafina wa yakfi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq an-nasiril haqqil haqqi hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana usra idza syi'ta sahla. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina, aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al mauta rahatan lana min kulli syarr. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbi ij'alna muqimas salati min dzurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Sallallahu ala khair khalqi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.